Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. ʻI he meʻa heni ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ko Tupou he taʻu fakakoloa ko e 2022. Tapu mo e tangataʻeiki pule ʻo e kolisi, ko e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi, ʻa e Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Tapu mo e tangataʻeiki pule leʻoleʻo, kae ʻumaʻā e kau faiako, pea mo e kolisi lolotonga. Tapu kimoutolu kotoa pē, ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, mou meʻa mai ki he kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Kae ʻumaʻā e ngaahi kupu kotoa pē, moʻunga ki he loto, poupou mai ki he ngāue ko eni. Lau monū, lau tāpuaki. Fakafofongaʻi ʻa e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Faifekau Fakatuʻi. ʻA e talamonū atu pea mo e kātoanga nāunauʻia, kātoanga fiefia. Teuteu pē ʻe he ʻOtua e fuʻu ʻaho fakakoloa, langimālie, langi maʻa, ka ko e ʻaho ni. Hangē talu pē ʻa e Sānuali 15 mo ʻetau talanoa pāletuʻa pē. Tō ʻa e folofola mei he taloni, fakamanatu mai ki he Tonga kotoa pē, neongo e fakaʻevaha, neongo e poʻuli kuo tō, ʻoua ʻe teki, ʻoua ʻe manavahē, ko hotau pāletuʻa ʻa e ʻOtua. ʻE talu mei ai mo ʻetau talanoa pāletuʻa. Kuo aʻu mai eni, kuo fai tuʻutuʻuni e tohi fakafeangai, ko e Saame ʻo e ʻaho ni, ʻi he tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ko Tupou, ko e 146. Talamai, ko e tangata pe ko e fefine ʻoku monūʻia, ʻa ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻOtua ko Sēkope ko hono pāletuʻa. Ko e tangata Sēkope tapu mo ia ʻoku toe hangē pē ko ha toe taha, vaivai pē, pea talangataʻa, pea fai angahala. Ka ko hono monūʻia, ko e ʻOtua ʻa hono pāletuʻa. ʻIa pehē Tama Pilinisi Kalauni ʻUlukālala Tupoutoʻa, ʻikai ke ʻi ai ha ofo ai. ʻOku ke meʻa mai koe mo e nāunau, tapu mo e feituʻu na. ʻOku ke meʻa mai koe, ko e Kolisi ko Tupou ē, ko e huafa ia ʻUlaki Fā, pea mo e Fale ʻo Tupou. ʻOku ke meʻa mai koe naʻa ke maʻimoa ako ai. ʻOku ʻi ai pē ʻa e nāunau, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e talanoa fakafiefia hoʻo meʻa mai ʻi he ngaahi kātoanga ni. Laveʻi pē fakaʻamu ʻa e ʻapiako kotoa pē ʻi Tonga ke nau fakaafeʻi ʻa e Tama Pilinisi Kalauni. Pea ʻi he lakanga pea mo e ui, ke meʻa pē ke fiefia e fonua. Ka ʻikai fakaʻikaiʻi, ʻoku ʻi ai pē ʻa e makehe ia ʻo e pongipongi fakakoloa ko eni. Ke meʻa mai ki he Kolisi ko Tupou, ko e vakai hake e kiʻi tamasiʻi lahi pe siʻi ʻi he taʻu ni, ko e tama ē, ko e Pilinisi Kalauni ē, naʻe maʻimoa ako ʻi he Kolisi ko Tupou, ʻapi ko Toloa. ʻIa pehē pē ʻa e talamonū atu ʻoku tau anga ikuna, hangē ko e lotu fakakoloa kuo fai ʻe he tangataʻeiki palesiteni ako. ʻOku tau anga ikuna pē tautolu, tiuta lahi, tau anga fai meʻa lava. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe ʻuhinga ia pea ʻoku ʻikai fihi. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau ikuna, ko hotau pāletuʻa, ko e ʻOtua. ʻIa pehē pē ʻa e talamonū atu ki he kolisi lolotonga mo e kau faiako. Ko hai ha ʻapiako naʻe mateuteu ʻi māmani ki he taʻu ni? Naʻe ʻikai ʻi ai ha ʻapiako ia. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe teu, ne fuʻu lahi ia hotau mafai. Ka ko eni tokamālie pē taʻu, fakamāʻopoʻopo, ikuna pē. ʻOku lava pē ʻa e tānaki tuʻunga ʻo e houa ni. Ko ia ʻoku talamonū atu mo e fatongia mo e kau faiako, moutolu ʻoku maʻu e pale, meʻa mai. Meʻa mai mo e loto fiefia, loto hangamālie, moutolu ʻoku fai ʻa e hiva, ko e ivi. Fiefia. Kapau naʻe tuku hotau mafai, he ʻikai ʻi ai ha pongipongi pehē ni. Ka ko hoʻo fiefia, tau fakalāngilangiʻi kotoa ʻa e ʻOtua. ʻOku talamonū atu ki he hoko ʻa e kātoanga ni. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ne ʻafio heni ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Hau ʻo e fonua, Tama Tuʻi ko Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu. Tapu pea mo e fā fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi ʻo e Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Tapu pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu kia Tuna Felakepa, ʻa houʻeiki. Tapu pea mo e Sea ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga, Kolisi ko Tupou ki he 2012. Faifekau ko Toketā Heneli Taliai Niumeitolu. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Ako, Faifekau Toketā Pale Fau. Tapu mo Moʻunga ki he Loto. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu hē ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻe he Sea, kae ʻatā moʻoku ke u fakahoko atu e fatongia ko eni ʻi he pongipongi fakakoloa ʻoku tau ʻi heni ai. Hangē ko e fakataulama ʻa e Sea, fā fakalāngilangi, koloaʻia e Kolisi ko Tupou, ʻi hoʻo laumālie lelei ke ke meʻa mai ki heʻetau kātoanga ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu Sea, ʻuhi ko e fakamatala ko eni te u fakahoko ki he ngāue taʻu ko eni. Telia naʻe ʻikai ke kakato ʻa e fakamatala, ko e meʻa ai pē ko e kakato ʻoku ʻikai ke ne meʻa heni mo kitautolu he pongipongi ni. Ka ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu ʻi he Kolisi ko Tupou, pea mo e tala ʻo e ʻaho ni. Ko e fakamatala fakataʻu, Kolisi ko Tupou ki he 2022. ʻOku tau tuku ʻa e kolōlia mo e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani, ʻi he tauhi ʻofa kuo lavengamonū ai ʻa hotau ʻapi, ʻo hotau ʻaho ni, pea mo e laka atu ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu fakaako 2022. Talaʻehai naʻe faingofua e hala fononga, pea hangē kuo siva mo e ʻamanaki, kae fakafetaʻi, ko Sihova pē naʻe pou ʻao pea mo pou maama, pea mau fakaongo pē ki ai. He ko e angi ai pē ia, laka atu. Ko e kaveinga folau ia ʻo e taʻu ni, ko e laka atu. Ko e fononga ki he talaʻofa, pea fakatoka ai ʻa e ngaahi ʻamanaki. Pea ko e taha ai, ke toe fakafoki mai ʻa e foʻi ʻelili pe ko e ako fakavahaʻapuleʻanga ki he Kolisi ko Tupou. Ko e finangalo ia ʻo Tupou. Pea tokonaki ʻa e Siasi pea mo e Kosilio Pule ʻo e Kolisi, ha hala fononga ki Niu Sauele, ʻAositelēlia. Sea, kuo ʻomi ʻa e ongoongo fakafiefia, kuo tali ʻe he Poate Ako ʻa Niu Sauele mo e tokoni ʻa e Kolisi Niuingatoni ke kamata e sivi Higher School Certificate ʻa Niu Sauele ʻi he Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu 2024. ʻOku tau fakafetaʻi ai, kae kamata e teuteu ʻo kinautolu ke fakakakato ʻa e sivi ko ia ʻi he taʻu foʻou. Neongo naʻe kamata tuai ʻa e ngāue fakaako ʻa e fānau ʻi he taʻu ni, ka naʻe kei loto lahi pē ʻa e mātuʻa tokolahi ke kei ʻomi pē ʻenau fānau ke akoʻi mo teuʻi mei he Kolisi ko Tupou. ʻA ia naʻe lēsisita mai ai ha toko 1152 ʻi he taʻu ko eni, pea ko e tutuku ko eni, pea mo e toko 971. Kei tokosiʻi pē ai, Sea, naʻa nau ʻaʻahi ange pē ʻo mamata he ʻapi, pea nau ongoʻi pē ʻoku ʻikai ke feʻunga e taʻu ni mo kinautolu ki he Kolisi ko Tupou. Ko e tūkunga e ʻaho, hangē ko e lotu naʻe hake ake, naʻe fononga fakataha pē pea mo e kolisi. Ka naʻe fai pē e laka atu pea maʻu ha kiʻi fakafuofua lelei ange, e founga hono tauhi ʻo e fānau ʻi ha faʻahinga taimi pehē. Neongo ko e pole lahi ia ki he ʻapiako. Ka naʻe hangē pē ʻoku mau fononga lelei pē ʻi he taʻu ko eni, koeʻuhi naʻe ʻi ai pē ʻa e fengāueʻaki vāofi pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē. ʻO hangē pē ʻoku nonga pea mo fiemālie pē ʻa e fononga ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu ko eni. Ko e ngaahi fatongia lalahi ʻo e taʻu ni, ʻe u kiʻi lave atu pē ki ai pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, koeʻuhi ko e ngaahi fakamatala heʻikai ke kau atu he fakamatala ko eni, ʻe toki maʻu kakato atu pea mei heʻemau makasini Havea ʻe tufa he hili ʻa e tānaki tuʻunga. ʻOku kei fakaongoongo ʻa e Kolisi ko Tupou ki ha tuʻutuʻuni mei he Kōmiti Konifelenisi ʻa e Siasi ke fakahoko he Form 7 ʻa e polokalama Foundation ʻa e USP ʻi he 2023. Ko e taʻu foʻou ia. Ka kuo ʻosi tali mai pea mei he USP ʻa e kole ʻa e kolisi, pea kuo kamata ʻa e teuteu ia ki ai. Pea ʻoku hangē ʻoku ngali faingamālie kotoa pē ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻo e polokalama ako ko ia. ʻI he taimi tatau, ʻoku mau fakaongoongo pē ki ha fakaʻatā ke toki kamata pē ʻa e hū foʻou ki he kolisi he taʻu foʻou ʻi he Form 2, kae kei hokohoko atu pē ʻa e hū foʻou ʻa e Form 1 ki he polokalama international. ʻI ai pē ʻa e ngaahi makatuʻunga, Sea, koeʻuhi ko e ngaahi fakatalanoa kuo fakahoko pē ʻe he Kōsilio, kae ʻumaʻā e kau ngāue, pea pehē ki he Kōmiti Ako ʻa e Siasi. Pea toki hoko atu ki he 2024, ke toki hū ange pē ʻa e fānau ʻo kamata ʻi he Form 3. Ko e ngaahi polokalama ki loki ako naʻe fai hono fakalahi he taʻu ni. Tānaki ki ai ʻa e taimi ako ʻi he efiafi Mōnite pea mo e efiafi Pulelulu. ʻI heʻene pehē naʻe lava lelei kotoa ai ʻo akoʻi lelei ʻa e ngaahi silapa, pea fakahoko lelei pea mo e ngaahi sivi angamaheni ʻo e akoʻanga, ʻo tatau pē ki he ngaahi kalasi ʻoku malumalu he silapa ʻa Tonga ni, pehē foki ki he ngaahi kalasi ʻoku malumalu ki he vaʻa ako ʻe Niu Sauele, pea pehē foki ki he vaʻa ako ko ia ki he tekinikale, pe ko e TVET. Pea ko e mau tutuku ko eni, kuo lava ʻo fakakakato ki he Poate Mafai ki he Ako ʻa Niu Sauele ʻa hono lēkooti ko ia ʻo e ola ʻo e ngaahi sivi ʻa e fānau, ʻa ia kuo nau teuteu ke kamataʻi ʻa e sivi HSC ʻi he 2024. Naʻe kamata ia ʻi he taʻu ni. Pehē foki, pea mo hono fakakakato ʻa e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻa e fānau TVET, ʻa ia naʻa mau fakahoko ia ʻi he falelotu fakamanatu ʻo Toketā Molitoni ʻi he Kolisi ko Tupou ʻi Toloa pē ʻaneafi. Ko e fengāueʻaki ia ʻoku fai ʻe he vaʻa tekinikale pea mo e Tonga Institute of Technology, ʻa ia ʻoku nau foaki ʻa e ngaahi certificate ko ia. ʻOku mou meaʻi pē toloi ʻa e sivi fakapuleʻanga, ʻa e Form 6 pea mo e Form 7, ʻa ia ʻe toki fakakakato ia he uike ka hoko mai. ʻOku mau ongoʻi pē, Sea, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e tōʻonga kuo fai ʻe he kau faiako ʻi he taʻu faingataʻa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e falala pea mo e fakaʻamu ke ola ʻa e fakafiemālie ange ʻi he taʻu ko eni. Naʻe lava lelei pē mo e kātoanga Music Festival fakataʻu ʻa e kolisi. Pea ʻoku fakafiefia maʻu pē ʻa e mamata ki he fānau ʻoku nau fakaʻaongaʻi lelei ʻa honau ngaahi talēniti kuo fakakoloa ʻaki kinautolu ʻe he ʻEiki. Ko e tokoni lahi ʻoku fakahoko ʻe he faifekau talēkita ʻo e mūsika, pea pehē foki ki heʻene timi ngāue. Ko e fakaʻosi honau fatongia, Sea, ko ha kiʻi polokalama makehe faka-Kilisimasi ʻe fakahoko ai pē ʻi he holo ko eni he efiafi ʻapongipongi, he taimi 7:30 efiafi. Ko ia e faingamālie ko eni ʻoku ou fakaafeʻi atu ai pē, mou faingamālie pea mou meʻa mai, ke tau fakahounga e ngāue ʻa e fānau ʻi he taʻu ko eni. ʻOku ʻikai ko ha taʻu lelei eni ki heʻetau fānau talēniti sipoti. He naʻe ʻikai ke toe lava ha ngaahi feʻauhi fakakolisi ia. Mou meaʻi pē ko e konga lahi ʻo ʻetau fānau he Kolisi ko Tupou, ʻoku fonu ai ʻa e ngaahi talēniti kehekehe ʻi he malaʻe sipoti. Ka neongo ia, naʻe kei feinga pē ʻa e Sports Academy ʻa e kolisi ke kei tataki pea mo fakahoko pē ʻa e ngaahi polokalama fakauike ke teuteuʻi ʻa e fānau, tautautefito ki he ʻakapulu, koeʻuhi ko e ngaahi faingamālie ako ʻi muli, ʻoku kei fai tokonia ai ʻa e siʻi fānau ko eni. Pea naʻe lava ai ʻo fakahoko pē ʻe he kōmiti sipoti ha kiʻi feʻauhi ʻakapulu fakaloto ʻapi pē, koeʻuhi ke kei tuʻulā hoko pē ʻa hono poupoua pea mo hono tokangaekina ʻa e talēniti ʻo e fānau ko eni. ʻOku maʻu mai ʻa e ngaahi faingamālie ako, ngaahi sikolasipi, ki he fānau ako ʻakapulu, folau atu ai e niʻihi ki Nuʻusila, ʻoku ʻi ai e fānau kuo folau atu ki Siapani, pea ʻoku ʻi ai e kiʻi fānau ʻoku teuteu ke nau toe folau atu he kamataʻanga e taʻu foʻou. ʻIkai ke ngata ai, ka naʻe kau atu foki ʻa e fānau ki he ngaahi timi fakafonua ʻi he soka, pea ʻoku ʻi ai pea mo e sipoti foʻou kuo kau atu ki ai e fānau, ʻoku ui ko e handball. Kamata ia ʻi he taʻu ni. Ko e taʻu ni, talu pea mei he fokotuʻu ʻa e ako, pea mo e Sāpate pē ki tuaʻā ʻa e fānau. Ka naʻe feinga pē ʻa e faifekau tiuta lahi ke fakakakato pē ha ngaahi polokalama fakalaumālie, pea kei fai pē ʻa e akonekina ʻo e fānau ʻi he ʻaho kotoa pē. Fakahoko ia he houa kai pongipongi, pea naʻe toki maʻu ai e kiʻi faingamālie ʻi he ngaahi ʻaho Sāpate kimui ni mai, ʻo lava ai ke kakato ange e fānau ke mau fakahoko ʻa e ngaahi polokalama angamaheni ʻo e akoʻanga, ʻa ia ko e malanga ʻa e fānau ako, pea pehē foki ki he malanga fakaului ʻa e kolisi. Pea ʻoku mau fiefia ke fakahoko atu naʻe lava lelei ʻa e ngaahi fatongia tauhi fakalaumālie ko ia. Ko e tauhi ʻo e fānau ako ʻi he kolisi, ʻoku faingamālie ange ʻi he ʻaho ni. Ko e maʻu meʻatokoni ʻa e fānau ʻoku faingamālie ange. Ko e ngaahi fale mohe, ʻoku tokangaekina ia ʻe he sea pea mo e kōmiti ngāue ʻa e PTA, pea kuo kakato ʻa hono ʻaʻahi ʻo e ngaahi fale mohe ʻe he sea mo ʻene kōmiti ʻi he uike kuo ʻosi, ko e teuteu ki he 2023. Pea neongo kotoa e ngaahi ngāue fakalakalaka ki he nofo ʻa e fānau, ʻoku kei lahi ʻānoa pē ʻa e ngaahi ngāue kuo fakatokangaʻi ke fakahoko. Pea ʻoku kei tokolahi pē mo e fānau ʻoku ʻikai te nau lava ke matuʻuaki ʻa e ngaahi pole ʻo e ako nofo maʻu, pea nau lava ʻo mamaʻo ai ʻo ʻikai ke nau kau ki he polokalama teuteuʻi e fānau ʻi he ʻapiako. Pea ko e lahi ai, koeʻuhi ko e fōtunga pea mo e founga ʻo hono tauhi kinautolu ʻi he ʻapi. Ko e ngaahi ngāue fakalakalaka ʻi he taʻu ni, kau ai e ngāue ki he Science mo e Innovation Centre, ʻa ia ʻoku fakapaʻanga ia he kau ako tutuku. Ko e ngāue ko eni ʻoku mau fakaʻamu pē Sea ʻe fakakakato ia ki he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou. ʻI ai foki pea mo e ngāue lahi naʻe fou mai ʻi he Potungāue Moʻui pea mo e Longoteki ʻa e ʻUnga, kau atu ki ai pea mo e kiʻi kau ako tutuku ko e Blue Collar, ke fai ʻa hono fakalelei pea mo hono fakanaunauʻi ʻa e falemahaki ʻo e kolisi. Pea kuo fakakau atu pea mo e kiliniki ki he nifo, hūfanga he fakatapu. Sea, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e falemahaki ʻo e Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi he tuʻunga fakavahaʻapuleʻanga ia. Ko e ʻaho ni, ʻoku kiʻi faingataʻa hono feingaʻi e fānau ke hū ki he kiliniki, he kuo pau ke toe sivi ia he tiuta lahi pe ʻoku puke moʻoni pe ʻikai. ʻOku mau fakaʻamu pē ʻi he vave ni mai ʻe ʻi ai ha toe founga lelei ange ke tau tauhi ʻaki ʻa e kiʻi falemahaki ko eni. Kuo lava pea mo e ngaahi ngāue fakalelei ia ki he falekai. Tokoni ia e kau ako tutuku Blue Century, pea ʻoku fakafaingamālie ʻaupito ʻa e fie meʻatokoni ʻa e fānau. Pehē foki pea mo e tokoni ʻa e Blue Taʻeʻiloa ki he fakalelei ʻo e fale taukau ʻo e faama, hūfanga pē he fakatapu, pea lava ai pea mo hono fetongi ʻo e misini taukau, ko e talu ē siʻene fai fatongia mai pea mei he 70 tupu. ʻOku kei hokohoko atu pē ʻa e ngaahi tokoni. Ko e ngaahi pale ʻo e ʻaho ni, fakafōtunga ia he Awesome Blues, pea mo e ʻōlive ʻo e ʻapi ko Toloa, pea mo e ngaahi tokoni kehekehe kuo aʻutaki mai, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, kapau ʻe ʻikai te u lave atu ki he ngaahi kulupu toʻu ako ko ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tokoni lahi faufaua kuo aʻu mai ki he Kolisi ko Tupou ʻi he taʻu ni. Kau ai ʻa e ngaahi tokoni pea mei he Puleʻanga Tonga, Puleʻanga Siaina, Puleʻanga Nuʻusila, pea pehē foki ki he Puleʻanga ʻAositelēlia. Ko e fakamālō. ʻOku ʻikai feʻunga ha lea mo ha fakamālō, fakahounga ʻaki ʻa e ngaahi ʻofa pea mo e tokoni kotoa pē naʻa ku lave atu ki ai. Ki he Fale ʻo Tupou, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, ka ko e fakalangilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e houʻeiki ʻo e fonua, Palēmia pea mo e Puleʻanga Tonga, Tangataʻeiki Palesiteni, Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e Palesiteni Ako, pea mo e Siasi. Pea ke aʻu atu foki ki he ngaahi pisinisi kehekehe naʻa mou lave ange ki hotau ʻapi ʻi he taʻu ni. Pea ʻikai ke lau ai ʻa e ngaahi tokoni kehekehe mei he kau ako tutuku, pea mo e ngaahi maheni ʻo e kolisi ʻi he ngaahi vahefonua muli. Pule ʻo e Kolisi Kuini Sālote, pehē ki heʻene kau ngāue mo e fānau ako. Fengāueʻaki kuo tau fakahoko ʻi he taʻu ni, taʻu faingataʻa. Ko eni ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni mo ʻapongipongi, ʻo mou kei fakaʻatā mai pē homou fale ni ke fai ai ʻa e kātoanga ʻa e Kolisi ko Tupou. Hounga ia kiate kimautolu. Fakamālō lahi ki he Sea ʻo e Kōsilio, Lord Tagiovao Nukunuka. Pea pehē ki he kau mēmipa ʻo e Kōsilio. Fakaʻutoʻuta lelei fononga ʻa e kolisi ʻi he taʻu ni. Pea pehē foki ki he fononga ki he kahaʻu na. Pehē ki he kau ngāue, tiuta lahi, tokoni puleako, pea mo e ngaahi fāmili ʻo e Kolisi ko Tupou. Matāpule lahi, kau matāpule, fānau ako, pea pehē ki he siʻi kau tauhi fānau kotoa pē, ʻoku mou toutou ʻaʻahi ange ki he Kolisi ko Tupou, fai ʻa e tokoni, pea fakafaingofua ʻa hono tauhi ʻo e fānau ʻi hotau ʻapi. ʻE hiki ʻa e tiuta lahi, pea mo e tokoni puleako administration, pea mo e kau ngāue ʻe niʻihi ʻi he taʻu foʻou. Pea kapau Sea naʻe ʻi ai ha kiʻi ngāue naʻe meimei lelei, ke ʻa e ʻOtua pē ʻa e lāngilangi. Ka ko e tōnounou, ko mautolu pē ia. ʻE kei laka atu pē e Kolisi ko Tupou ia. ʻE kei laka atu pē e Kolisi ko Tupou. ʻI he ivi ʻo e Lami, te tau fuʻu ikuna noa. Fakaʻosi, ʻoku ou fakafofonga atu Sea kātoanga, fakamālō loto houngaʻa. Koeʻuhi ko hoʻo tuʻu mo poupou ʻi he ngāue pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Tauange ke kei fai tāpuekina ai pē koe ʻe he ʻOtua Māfimafi. Ki he tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Naʻa taku te ngutu tamulea, ka ko e ʻaho eni, fiefia ʻapi ko Toloa, pea mo e Kolisi ko Tupou. Faingamālie ʻa e ʻaho ni, ka ke meʻa mai. ʻOku mau laveʻi pē ko e ʻaho ko eni ʻoku fakahoko ai ʻa e ngaahi fatongia mamafa ʻa e Puleʻanga ʻo Tonga. Pea mo e ngaahi fatongia kehekehe pē. Ka ko e fakafaingamālie ʻa e ʻaho mo e Kolisi ko Tupou, ʻoku mau koloaʻia ai, ʻoku mau lāngilangiʻia ai. Palesiteni Ako, pea mo e kau ngāue ʻōfisi ako, fakamālō ʻi he tokoni kotoa pē. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, pea mo ha taʻu foʻou fonu tāpuekina. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, tapu ki he fakaʻafa langilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻi Kolisi ko Tupou, Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, tapu ki he Sea ʻo e kātoanga, ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ne aofaki, kae ʻatā pea mo homou sevāniti, ke fakaongo atu ʻa ʻetau ui tuʻunga ki he taʻu 2022. Form ʻuluaki, pe ko e Form 1 National, ʻoku ʻi ai ʻa e form ai ʻe fā, pe ko e kalasi ʻe fā, ʻoku toko 15 tuʻu ki muʻa eni. 15, Wilhelm Sesimoni Tofavaha Penitani. 14, Tēvita Fīnau Lea ʻAepeni. 13, Justin Eden ʻOhuafi. 12, Benjamin Tāpuakihelotu Tafea. 11, Nuni Fatu Junior Tupou. 10, Melekivila Siale ʻImanuela ʻo Nafualu Lātū. 9, Henry Simeone Paea ʻi ʻOkalani Nonu. 8, David Kelly Sione Tuifua Tupou. 7, Sam Monuia Helotu Laiseni Tuliʻakiono. Ko e 6, Sione Kakala Hingoa Heako Kite. Ko e 5 ʻoku maʻu ia ki Houma Kelikao, ʻa ia ko e peseti 78.1, Sione Lātūʻila Maʻu Helotu Tanginoa. Ko e 4, maʻu ia ki Maʻufanga, ʻa ia ko e peseti 80.2, Samiuela ʻOtolouta William Kāinga. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ki Tatakamotonga, pea mo Pea, ʻa ia ko e peseti 80.2, Senituli Iange Tiuetoun Loʻamanu. Ko e 2 ʻoku maʻu ʻaki e peseti 83.9, Halafoʻou ʻOhonua ʻEua, Teuaki Halalova, Terimasa Sisito Taipone. Fānau, mou kiʻi pasipasi mai. Pea ko e kapiteni Form 1 ʻi Kolisi ko Tupou ʻi he National Stream, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 90.4, Lotofoa Haʻapai, Tānea Vavaʻu, Nofo Fangaloto, Lōseli Mahe Ngata. ʻI he Form 1 International, ko e toko 10 tuʻu ki muʻa eni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e kalasi ʻe taha. 10, Viliami Pamina Tuʻifangaloka. Ko e 9, Sālesi Michael John Willow Junior Havili Kaufusi. Hono 8, Uikilifi Siʻi Paea ʻAmanakilelei Fakatou. 7, Hailame Winston Simana Tauʻatāina. 6, Aiden William Fonua. Ko e 5, ʻoku maʻu ʻaki Veitongo ʻaki e peseti 84.5, Sālesi Skokian Tuipulotu Mapukava. Ko e 4, ʻoku maʻu ia ki Haveluloto ʻaki e peseti 84.8, Mōsese Makafalani Tuʻakoi Sion Junior Taufa. Ko e 3, ʻoku maʻu ia ki Ofu mo Hunga Vavaʻu ʻaki e peseti 85.8, Taniela Nimo ʻi Talafau, Sione Tonga ʻIlai Moana Latailakepa. Ko hono 2 ʻo e Form 1 International, maʻu ia ki Folaha pea mo Malapo Tongatapu, peseti 88.8, ʻe Moala Toutai Hafoka. Kapiteni ʻo e Form 1 International, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 91.8, ʻi Maʻufanga, Fotuhaʻa, Tatakamotonga, ʻAmato Vulangilako ʻAli. Ko e Form 2 ʻoku ʻi ai e kalasi ai ʻe fā, pea ko kinautolu ena ʻe toko 15 tuʻu ki muʻa. 15, Sioeli Taulanga Foʻou Sikaleti. 14, Siaosi Tuiono Manumanu. 13, Samiuela Fepale Junior Mafua. 12, Paula Tuituiohu Hemaloto. 11, Siu Takaivaha, Folau ʻi ʻŌseni ʻo Loʻimata, Pō Mana Kakala ʻOfa. 10, Soane Fīnau Lātū Leo, Hiva, Uili ʻOsiteu Junior Akohiva, ʻAho Kovi. Valu, Falakiko Jeremiah Savou Sakalia. Fitu, Siosifa Tuʻiketei Tuli ki Pauaniu Huʻakau. Ono, Sione Folau Tongia. Nima, maʻu ʻaki e peseti 77.9 ki Veitongo Tongatapu, Nōmani Fatai. Ko e fā, maʻu ki Pili Kolofoʻou, peseti 79, Sione ʻAmanaki Lelei he Lotu Tonga. Ko e tolu, ʻoku maʻu ia ki Hoi, pea mo Taʻanga ʻEua, peseti 79.6, Uinita Kitione Lātū. Ko e ua, ʻoku maʻu ia ki ʻOkoa Vavaʻu, Niutōua, peseti 79.7, Teisina Kauen ʻOfakitoloa Vakatapu. Ko e ʻuluaki kapiteni ʻo e Form 2 ʻi he National Stream, maʻu ʻaki e peseti 82, Foʻui mo Tokomololo, Kelepi Katauimoana Fotu. Form 2 International, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe taha, ko e toko 10 tuʻukimuʻa eni. 10, Māvae Tuileila. Hiva, ʻAminio Maileseni Tupou Faiʻana Feimoefiafi. Ko e fitu, Nāsili ʻo e Moʻui Fakasevāniti Taufa Tukimaka. Ono, Tuʻifua Joseph Moli. Ko e nima, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 73 ki Moʻungaʻone Nofotofoa, Tēvita Tai Fukofuka ʻo Sialei ʻOfa, Tangataevaha. Ko e fā, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 76.6, ʻe Haʻasini Lakepa Michael Schuster Teu. Ko e tolu, maʻu ia ki Leimātuʻa Fasimoeafa Tungī, peseti 79.1, Viliami Telefoni Sēkei Lātū. Ko e ua, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 80.7, ʻi Maʻufanga Tongatapu, ʻAho Tailoa Filimoehala. Kapiteni ʻo e Form 2 I, maʻu ʻaki e peseti 91.6, Nomuka Mango ʻUtuivavaʻu, Francis Sean ʻAnau. Form 3, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe nima. Ko e 15 tuʻukimuʻa eni. 15, Sione Houngaʻia he Lotu ʻa e Langi Foliaki. 14, Steven ʻOfeina Meilangi Kamoto. 13, Siaosi Sefesi Puloka. 12, Sioveni Manuokafoa Havealeta. 11, Siuta Fusi Lui. 10, Siaosi Taholo ʻIongi. Hiva, Samiuela Touʻanga Tupou. Valu, ʻOfakitoloa Vaotakoula Tipiloma Fonua. Fitu, Siaosi Grace Timote Militoni. Ono, Siu Mafuaʻuta Fīnau. Nima, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 68.8, ʻi Veitongo Tongatapu, Sione Mafi Lisala Manaivila Kaituʻu. 14, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 70.1, ki Ngeleʻia Tongatapu, ʻAlifeleti ʻAliki Kongaikamanu. Tolu, maʻu ʻaki e peseti 72.5, ʻi Haʻafeva Haʻapai pea mo Vainī Tongatapu, Malakai Tupou Junior Mālohi. Ua, maʻu ʻaki e peseti 82.3, ʻi Hofoa Nukunuku Tongatapu, Pita Tuinukuʻea Makameimoana Tavake. Kapiteni ʻo e Form 3 National Stream, maʻu ʻaki e peseti 86.2, Longomapu Vavaʻu, Tongaleleka Haʻapai, Ryan Siuta Fiolosia ʻo ʻEfesani Lokotui. Form 3 International, ʻoku ʻi ai e toko 10 tuʻukimuʻa ko eni. 10, Tēvita Maselino Naʻatifinau Tuʻivai. 9, Sisimataelaʻa Poulen Lucas Fakatou. 8, Tekilati Pilesa Siosaia Tuʻipulotu. 7, John Setitaia Maileseni. 6, Daniel Junior Tuputeu. 5, ʻuluaki taʻu he lotu ʻUnga. Maʻu ʻaki e pēseti 77.9 ki Kapeta Tongatapu. Ko e 4, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 80.9 ki Kolomotuʻa Tongatapu, Motekiai Malcolm Palu. Ko e 3, maʻu ʻaki e pēseti 81.4, Koula Haʻapai, ʻOfu Vavaʻu, Moses Tulos Henrika Taufa. Ko e 2, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 85.4, Malapo Tongamamaʻo ʻEua, Viliami Lorenzo ʻAkauola. Kapiteni ʻo e Form 3 ai, ʻoku maʻu ia ki Lau Fisi, Talauneiafu Vavaʻu, ʻaki e pēseti 90, Siaosi Sisero Takaiaua. Form 4, ʻoku ʻi ai e kalasi ai ʻe fā, ka ko e toko 15 tuʻukimuʻa eni. Sioeli Fotofili Tuʻivai, 14, ʻAlovili ki he Lotu Junior Fīnau, 13, Taniela Fisiʻihoi, 12, Lopeti Taufeʻulungaki, 11, Tēvita Saluni Tuʻivailala, 10, Leaʻaetoa Siuafeafe Lokotui, 9, ʻAunoa Manatuʻofa ki Taʻakimoeaka Junior Tonga, 8, Sinilau Sailosi Mahe, 7, El Nathan Lisala ʻAmanaki Lelei ki Kolotapu ʻAholelei, 6, Pita Maʻu Posoʻa Afu, 5, maʻu ia ʻaki e pēseti 76.1, Vaololoa Tongatapu, Sione Roleina Palu Halaifonua. Ko e 4, maʻu ʻaki e pēseti 80.1 ki Kolovai Tongatapu, Siosifa Junior ʻOhuafi. 3, maʻu ia ʻaki e pēseti 81.3 ki Fangaloto Tofoa Tongatapu, Siosifa Siasipa Taliakano Kaihautafa. Ko e 2 ʻo e Form 4, maʻu ʻaki e pēseti 83.1 ki Nukunuku Matahau, Nofo Hango, Tuʻamelie Fiefia ki he Fakamoʻui, Faifekau ʻi Toloa Sema ʻEukaliti. Kapiteni ʻo e Form 4, maʻu ʻaki e pēseti 85.2, ʻAhau, Koulo Haʻapai, Penisimani Taufa. Form 4 International, ko e toko 10 tuʻukimuʻa eni. 10, Falefāʻuta Miniti Junior Tahi. 9, Loni Pauta. 8, Sosaia Taumohaʻapai ʻAluese. 7, Ashley Joe Steven, Koloaʻia he Lotu, Tēvita Kauvaka Lasike. Ko e 6, Simote Fieʻeiki Siupeli Koula ʻi he ʻapi ko Toloa Moala. 5, maʻu ʻaki e pēseti 73.2, mei Haveluloto, Halasika Stanley ʻAkolo. 4, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 76.1, Kolovai Tongatapu, Junior Tupou ʻOhuafi. Kapiteni, fakakātaki, 3, maʻu ʻaki e pēseti 81, ʻAlaki Fonua, Talihau Vavaʻu, William Manu Vailahi Tatafu. Ko e 2, maʻu ʻaki e pēseti 83 ki ʻUtulau, pea mo Fuaʻamotu, ʻEliesa Hautoni, Kevin Niuola, fakamelino he tau fifita. Kapiteni ʻo e Form 4I, ʻoku maʻu ia ki Hofoa Makave Vavaʻu, pēseti 86.5, Steven Scott Falefoou. Form 5, ʻoku ʻi ai e Form 5 ʻe fā, ko e toko 15 eni tuʻukimuʻa. Neteniō John Messi Haʻunga, 14, Tēvita Falengamesi ki he Ngāue Tapu Toʻa, 13, Pasiaka Lomu, 12, Tēvita Maka Moʻui he Lotu ʻi Fitireia Pauli, 11, Naeata Tapu, 10, ʻIsileli Toto Veilofia, 9, Sione ʻOfa Kimuli ʻIkaʻila, 8, ʻEtuate Vave, 7, Paane Mafi Māvae Tangi ʻAtearoa ʻAlofi, 6, Laiseni Mafi Tuʻi. Ko e nima, ʻoku maʻu ki ai e pēseti 76.7, kia Fā Tongatapu, Malakai Lolohea Paki Kaumāvae. Ko e fā, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 76.9, ki Nomuka Haʻapai, Nāvea Pangai Haʻapai, Simon Chris, Antoine Dave Junior, Tuʻifuaivaha. Ko e tolu, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 78.6, Maʻufanga mo Tatakamotonga, Sione Fīnau Lavemaau Junior Kakau. Ko e ua, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 80.4, ʻi Vaotuʻu pea mo Nukunuku, Mateaki Moala Junior Mānoa. Kapiteni ʻo e Form 5 Kolisi ko Tupou, pēseti 81.2, Sopo Tāufaʻāhau Kolomotuʻa, Filimone Junior Matakaiongo. Form 5 International. ʻOku ʻi ai ʻa e toko 10 tuʻukimuʻa ko eni. 10, Clarence McInnes Lui Junior Vaea. 9, Liam Fakaʻosi ʻAkapulu Maama. 8, ʻApaiata Afe ki he Lotu Fakasiʻeiki. 7, Viliami Tufui Mafua Taimi. 6, Jacob Octavius David ʻIse Taiho Maka. 5, pēseti 76.9, Lofanga Haʻapai pea mo Veitongo, mo ʻEua, fakamolemole, Ellen Parker Peau Tuimana. Ko e fā, maʻu ʻaki e pēseti 79.3, pea mei Veitongo Tongatapu, Maka Taiamoni Tukimaka. Ko e tolu, ʻoku maʻu ʻaki ia e pēseti 80, Fuaʻamotu mo USA, Nicholas Abraham Ikavuka. Ko e ua, ʻi he Form 5 International, pēseti 83.1, ʻi Niutōua pea mo ʻUtulau Tēvunga Kata. Kapiteni ʻo e Form 5 International, maʻu ʻaki e pēseti 90.8, Nomuka Haʻapai Kolomotuʻa, Timote ʻAkositaine ʻUnaloto ki Hufangahau Fonokalafi. Ko e Form 6, ʻoku ʻi ai e Form 6 ʻe ua, ko e toko 15 tuʻukimuʻa eni. Samiuela Halauʻifia, 14, ʻAlekisānita Faletoto Pongi, 13, Mateaki ʻOfa Uele, 12, Viliami Tukutau, 11, Siaosi Hakeai, 10, Sione Kafavalu Tamale, 9, ʻAsipeli Moala Sātinivuki, 8, Hūfanga Lupe Fui Lātū, 7, Sālesi Fakatuʻamelie ki he Lotu Leisi, 6, ʻAtunaisa Fakaʻānaua Tuituʻu Tokotaha. Ko e nima, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 77.9 ki Nukunuku mo Haveluloto Joshua Paea. Ko e fā, ʻoku maʻu ʻaki e pēseti 80.5 ki ʻOua Haʻapai, Houma Kelikao, Tavake Feʻao. Ko e tolu, maʻu ʻaki e peseti ʻe 83.3, Fotuhaʻa Tongaleleka Haʻapai, Christie Kolie Temālie Tauʻatāina. Ua, maʻu ʻaki e peseti ʻe 84.4, Holonga Vavaʻu, Houma Tongatapu, Nofo Vaololoa, Taniela Teukitoloa Folauhola, ʻIfoki Masiva, Manuofetoa. Kapiteni ʻo e Form 6 Kolisi ko Tupou, maʻu ʻaki e peseti ʻe 85.8, ʻi Kolomotuʻa pea mo Kolonga, Soʻotaga ʻo Samoa mo Tonga, Lāuli ʻAleamotuʻa. Ka ko e fakaʻosi, kalasi māʻolunga taha ʻi he Kolisi ko Tupou, Form 7, ʻoku ʻi ai ʻa e toko 15 ko eni. Sione Mailemahe, 14, Haʻele ʻUha Tāpuaki Tōhelotu Fīnau, 13, Nētane Fononga Moeata Faleafa, 12, Tēvita Kaianuanu Junior Taunaholo, 11, David Paea ʻIwai Rakaraka, ʻUnaloto ki Auckland, ʻUhila. 10, Nafetalai Paea Helotu Takafua. 9, Nafetalai ʻOhuafi. 8, Lopeti Alatini Nisa. 7, Nafetalai Ika. Pasipasi. Ko e 6, Brian Tangimana. Ko e 5, maʻu ʻaki e peseti ʻe 75.5, ʻi Nomuka Haʻapai pea mo Maʻufanga, Siupeli Siliva ʻIlaisiā Lilo. Ko e 4, maʻu ʻaki e peseti ʻe 77.4, Navutoka, Holonga Tongatapu, Timofi. Timofi Siosaia Lātū. Ko e 3, maʻu ʻaki e peseti ʻe 77.5, ʻi Teʻekiu pea mo Fātumu, Sēmisi Tekinikale Fangalahi. Ko e 2, maʻu ʻaki e peseti ʻe 80.5, Veitongo, Houma Vavaʻu, Nofo Tofoa, ʻAminio Fonongaloa Lolohea. Pea ko e kapiteni ʻo e Form 7, maʻu ʻaki e peseti ʻe 86.9, Makave Vaimalo ʻUtungake, Mapuhoi ʻa Tēvolo ki Nofo Toloa, Lofia ʻi Vailahi Heimuli Laimani. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou fakatulou atu Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kau hūfanga atu muʻa he ngaahi fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e kātoanga ni. ʻO mo e faingamālie ko eni ke ui atu ai ʻa e ngaahi pale ʻo kinautolu ʻoku nau ikuna ʻa e ngaahi ngāue fakaako mo e ngaahi ngāue ki tuʻa ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 2022 ni. ʻOku ou kole ki he kau maʻu pale ke mou kātaki ʻo tokanga mai ki he ui, pea mo hokohoko mai ke maau mai. Fakalangilangi, ʻoku ou kole fakamolemole ki he feituʻu na. Fakaafeʻi muʻa e feituʻu na ke laumālie lelei ka ke foaki ange e ngaahi pale kau ikuna ʻo e taʻu ni. Mālō ʻaupito. Ko e ʻuluaki ʻo e fakalangilangi ʻo e taʻu, fai pē he taʻu kotoa pē. Ko e pale ia ko e foaki ia ʻe he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻoku ui pē ia ko e Fangumalingi mei Falelahi. Pea ʻoku foaki ia ʻo fakakaveinga pē ia ko e ukufi ʻo e foʻi ʻelili ʻe toki foaki pē ia ʻi he 2023 ki he lēvolo Form 1 International ki he toko tolu ʻoku feʻunga e fakalāngilangi ko ia mo e paʻanga ʻe 1500. Ko e pale ʻuluaki, ko e matāpule lahi ʻo e kolisi ki he 2022, ʻoku foaki ki ai e trophy pea mo e Tohi Tapu mo e himi, foaki ia ʻe he Faifekau Tēvita ʻEukaliti, ko e Kolisi Tutuku pea mo e trophy ʻa e Ocean Blue, ʻoku foaki ia ki Makave ʻOkoa, Feletoa ʻUtui, Nofo Vakalōloa, kia Nafe Talaiika. Ke tau hoko atu ki he pale ʻo e ngaahi Form 1, tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi Form 1 kotoa pē. Ko e tolu fakalūkufua ʻi he Form 1, pēseti ʻe 80.8 ki Tatakamotonga mo Pea, kia Senituli N.G. Tiutunu Loʻamanu. Ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni ʻIngilisi, pēseti ʻe 86.9, ʻoku foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 100 ʻe Angelo Junior Kalapanzano, ʻoku foaki foki ai pea mo e ʻuluaki ʻi he Biblical Study, pēseti ʻe 95.3, foaki e Tohi Tapu pea mo e himi ʻe he Ocean Blue, ʻoku foaki foki ki ai pea mo e ua fakakātoa ʻi he Form 1, ko e pēseti ʻe 83.9. ʻOku foaki ki ai e scholarship ki he 2023, foaki ia ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys mei Palo Alto, ʻAmelika, ki Halafoʻou ʻOhonua, kia Teuaki Faletau, Halalova Teluimasa, Sisitoutai Pone. Ko e ʻuluaki ʻi he lēsoni fika, pēseti ʻe 94.5, foaki ki ai ʻe he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys ʻa e paʻanga ʻe 100. ʻOku ne toe maʻu foki ʻa e kapiteni fakakātoa e Form 1 ʻaki e pēseti ʻe 90.4. Foaki ki ai e scholarship paʻanga ʻe 800 ki he 2023 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys mei Palo Alto, ʻAmelika, fakataha ia mo e trophy pea mo e paʻanga ʻe 100, foaki he Ocean Blues ki Lotofoa Haʻapai, Tānea Vavaʻu, Lōseti Mahengata. Ke tau hoko atu ki he Form 1 International. Ko e tolu fakakātoa, pēseti ʻe 86, ʻave ia ki Ofu Hunga Vavaʻu, Nofo Vakalōloa, Taniela Nimui Talafau, Sione Tonga, ʻIlai Moala Latailakepa. Ko e ua fakakātoa, pēseti ʻe 88.7, foaki ki ai e scholarship paʻanga ʻe 800 he ʻIoke Taulua Old Boys mei Palo Alto, ʻAmelika, ʻave ia ki Folaha Malapo kia Moala Hafoka. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni Science Academy ʻo e fānau iiki, foaki ki ai he kātoa ki Toloa, paʻanga ʻe 200. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, pēseti ʻe 95.2, foaki ki ai ʻe he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys ʻa e paʻanga ʻe 100. Lelei taha ʻi he lēsoni English, pēseti ʻe 91.8, foaki ki ai ʻe Angelo Kalapaniseno ʻa e paʻanga ʻe 100, fakataha ia mo e lēsoni Tohi Tapu, pēseti ʻe 98.7, foaki ki ai he Ocean Blues ʻa e Tohi Tapu pea mo e himi, pea fakataha mo e kapiteni fakalūkufua ʻo e Form 1 International ko e pēseti ʻe 91.8, ʻoku foaki ki ai ʻa e scholarship ki he 2023 paʻanga ʻe 800 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys, pea mo e trophy mo e paʻanga ʻe 100 foaki ʻe he Awesome Blues ki Maʻufanga Fotuhaʻa kia ʻAmato Vulangilako ʻAli. Ke tau hoko atu ki he Form 2. Ko e tamasiʻi ʻakapulu lelei taha, under 13, foaki ai ʻa e scholarship paʻanga 500 ʻe George Smith ki he 2023 ki Haʻateiho ʻe Timote Frederick Lincoln ʻInia. Ko e lelei taha ʻi he English, ko e pēseti ʻe 94.7. Foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 100 ʻe Angelo mo e Little Italy ʻi Maʻufanga Fatumu kia Siosifa Tuʻitekei Tuli ki Pauninui Huʻakau. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, pēseti ʻe 94.9, ʻoku foaki ki ai ʻe he Awesome Blues ʻa e Tohi Tapu mo e himi ki Halafoʻou Haʻateiho kia Tēvita Kulikefu Fakakoloa Kilu Senituli ʻAkapulu Toloa Sēkope. Ko e tolu fakakātoa ʻi he Form 2, pēseti ʻe 79.6, ki Hoi Taʻanga ʻEua, kia Uinita Kitione Latu. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni fika ko e pēseti ʻe 81.8. Foaki ki ai e paʻanga ʻe 100 ʻe he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys. Ko e ua fakakātoa ʻi he Form 2 ko e pēseti ʻe 79.7 ki ʻOkoa Vavaʻu Niutoua kia Teisina Kauen ʻOfakitoloa Vakatapu. Ko e kapiteni fakakātoa e Form 2, maʻu ki he pēseti ʻe 82, ʻoku foaki ki ai ʻa e trophy fakataha mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he Awesome Blues ki Foʻui Tokomololo kia Kelepi Ikatauʻimoana Fotu. Ke tau hoko atu ki he Form 2 International. Tamasiʻi ʻulungaanga lelei taha ʻi he Kolisi Mui, foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 200 ʻe he Kātoa ki Toloa. ʻOku toe foaki ki ai mo e tolu fakakātoa ʻi he Form 2 International, ko e pēseti ʻe 79.1 ki Leimātuʻa Fasi Koulo kia Viliami Telefoni Sekei Latu. Ko e ua fakakātoa ʻi he Form 2 International, pēseti ʻe 80.7. ʻOku foaki ki ai e scholarship paʻanga ʻe 800 ki he 2023 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys. ʻOku ʻave ia ki Maʻufanga Tufuvai ʻEua kia ʻAho Taʻeʻiloa Filimoehala. Ko e lelei taha ʻi he fika, pēseti ʻe 95.3. Foaki ai e paʻanga ʻe 100 ʻe he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys. ʻOku toe foaki ki ai pea mo e lelei taha ʻo e ʻIngilisi, ko e pēseti ʻe 94.3. Foaki ki ai ʻe he Angelo pea mo e Little Italy e paʻanga ʻe 100. ʻOku toe foaki kiate ia ʻa e kapiteni fakalūkufua ʻo e Form 2 International ʻaki e pēseti ʻe 91.6. Pea ʻoku foaki ki ai ʻa e scholarship paʻanga ʻe 800 ki he 2023 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys, Paloato pea mo e trophy fakataha mo e paʻanga ʻe 200 foaki ʻe he Awesome Blues, ʻave ia ki Nomuka ʻUtui Vavaʻu kia Francis Sean ʻAnau. Ke tau hoko atu ki he Form 3. Ko e lelei taha he ʻakapulu ʻa e under 15, ʻoku foaki e scholarship paʻanga ʻe 200 ki he 2023 ʻe George Smith, ʻoku ʻave ia ki Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai, Popua, Masilamea, Tongatapu, kia ʻOfa Siu ʻi ʻOkalani, ʻUtumoengalu. Ko e lelei taha ʻi he English, ko e peseti ʻe 89.2, foaki ʻe Angelo mo e Little Italy e paʻanga ʻe 100, ʻoku ʻave ia ki Afā ʻEueiki kia Siu Mafuaʻuta Fīnau. Ko e tolu fakakātoa he Form 3, peseti ʻe 72.5, ki Haʻafeva Vainī Malakai Junior Mālohi. Ko e lelei taha he lēsoni fika, peseti ʻe 80.9, foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 100 he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys, fakataha mo e ua fakakātoa he Form 3, ko e peseti ʻe 82.3, ʻave ki Hofoa Nukunuku kia Pita Maka Meimoana Tavake. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu, peseti ʻe 95.2, foaki ki ai he Awesome Blues e Tohi Tapu mo e himi. Fakataha mo ia, kapiteni fakalūkufua e Form 3, ko e peseti ʻe 86.2. ʻOku foaki ki ai e scholarship ʻi paʻanga ʻe 800 ki he 2023 he ʻIoke Taulua Old Boys mei Paloato, fakataha mo e trophy, fakataha ia mo e paʻanga ʻe 300, foaki ʻe he Awesome Blues, ʻave ia ki Longomapu, Tongaleleka, Haʻapai, kia Ryan Siuta, Fiolosia ʻo ʻEfesani Lokotui. Tau hoko atu ki he Form 3 International, ko e ola ʻene ngāue ʻa e Form 3 International. Ko e tolu fakakātoa, peseti ʻe 81.4, ʻalu ia ki Ofu Vavaʻu, Koulo, Haʻapai, kia Mōsese Tulosi Henrika Taufa. Ko e ua fakakātoa he Form 3 International, ko e peseti ʻe 85.4, ki Tonga Mamaʻo ʻEua, Malapo, Haʻateiho, Kolovai, kia Viliami Lorenzo ʻAkauʻola. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, peseti ʻe 88.7. Foaki ki ai he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys ʻa e paʻanga ʻe 100. Lelei taha ʻi he lēsoni English, ko e peseti ʻe 94.1. Foaki ki ai he Angelo mo e Little Italy e paʻanga ʻe 100. Ko e kapiteni fakalūkufua ʻa e Form 3 International, maʻu e peseti ʻe 90.1. Foaki ki ai e scholarship paʻanga ʻe 800 ki he 2023 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys, fakataha mo e trophy, fakataha mo e paʻanga ʻe 300 foaki ʻe he Awesome Blues, ki Lau Fiji, Talau Neiafu, Vavaʻu, kia Siaosi Cicero Takaeaua. Ke tau hoko atu ki he Form 4. Ko e tamasiʻi lelei taha hono tauhi ʻa loto ʻapiako ke fakaʻofoʻofa mo maʻa, ʻoku foaki ki ai ʻa e paʻanga ʻe 500, ko e fakamanatu ʻo Faifekau Sione Fīnau mo Selomiti ʻUlufonua, ko e tiuta lahi mālōlō, ʻo e foaki he ʻŌlive ʻo e ʻapi ko Toloa. Foaki ia ʻave ki Longomapu mo Taoa kia Manase Faʻuvao ʻAsikia. Ko e tamasiʻi tufunga lelei taha. Tamasiʻi tufunga lelei taha. Ka kuo pau pē ke toe vakaiʻi tuʻo nima e tufunga ko eni. Paʻanga ia ʻe 500, ko e foaki he ʻŌlive ʻo e ʻapi ko Toloa ki Pahu, kia Mesuilame Junior Tameifuna. Ko e tamasiʻi tekinikale lelei taha, technician lelei taha ʻi he sound system ʻo e academic music, ʻoku foaki ki ai ʻa e trophy fakataha mo e scholarship ki he 2023 ʻa e kau ifi tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻave ki Kolomotuʻa, Tatakamotonga, kia Nepote Tuiʻileʻila. Ko e tamasiʻi ifi fakalakalaka, ifi palasa lelei taha ʻa e kulupu ua, ʻa e kau ifi ʻa e Kolisi ko Tupou, foaki ai e trophy fakataha pea mo e scholarship ki he 2023 ʻe he kau ifi tutuku ki Talafoʻou, Pelehake, kia Sinilau Sailosi Mahe. Ko e lelei taha ʻi he English ʻa e Form 4, peseti ʻe 88. Foaki ia ʻe Angelo mo e Little Italy e paʻanga ʻe 100 ki Kolomotuʻa, Tuʻanikivale, kia Elnathan Lisala ʻAmanaki Lelei ki Kolotapu ʻAholelei. Ko e tolu fakalūkufua e Form 4, peseti ʻe 81.3, ʻave ki Fangaloto Tofoa, kia Siosifa Siasipa Tuliakiono Kaihau Tafa. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni Tohi Tapu ʻa e Form 4 ko e peseti ʻe 94.6, foaki he Awesome Blue ʻa e Tohi Tapu pea mo e himi, fakataha pea mo e ua fakakātoa e Form 4 ko e peseti ʻe 83.1. ʻAve ki Nukunuku, Matahau, nofo ʻi Hango, kia Tuʻamelie Fiefia, ki he Fakamoʻui Faifekau ʻi Toloa Sema ʻEukaliti. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni fika, peseti ʻe 88.9, foaki ki ai Laka ki Muʻa mo e ʻUnga Old Boys ʻa e paʻanga ʻe 100. Kapiteni fakakātoa e Form 4, peseti ʻe 85.2, foaki ki ai e scholarship, paʻanga ʻe 800 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys, fakataha mo e trophy, fakataha ia mo e paʻanga ʻe 400 foaki he Awesome Blue. ʻOku ʻave ia ki ʻAhau, Koulo Haʻapai, kia Penisimani Taufa. Ke tau hoko atu ki he Form 4 International ʻo e taʻu ni. Lelei taha ʻi he lēsoni fika, peseti ʻe 84. Foaki ʻe he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga ʻa e paʻanga ʻe 100. Tolu fakakātoa ʻi he Form 4 International ko e peseti ʻe 80.9. ʻAve ia ki ʻAlakifonua, Talihau Vavaʻu, kia William Manu Vailahi Tatafu. Ko e lelei taha ʻi he Science Academy ʻa e fānau lalahi. Ko e ua fakakātoa ʻi he Form 4 International ko e peseti ʻe 83. ʻAlu ia ki ʻUtulau Fuamotu, kia ʻEliesa Hautoni, Kevin Niuola, Fakamelino Hetau Fifita. Ko e lelei taha ʻi he lēsoni English, ko e peseti ʻe 95, ʻoku foaki ʻe he Angelo pea mo e Little Italy ʻa e paʻanga ʻe 100. Ko e kapiteni fakalūkufua ʻo e Form 4 International ki he 2022, maʻu ʻaki e peseti ʻe 86.5. ʻOku foaki ki ai ʻa e scholarship paʻanga ʻe 800 ʻe he ʻIoke Taulua Old Boys mei Palo Alto, ʻAmelika, fakataha mo e trophy, fakataha ia mo e paʻanga ʻe 400 foaki ʻe he Awesome Blues, ʻave ki Hofoa Makave Vavaʻu, Steven Scott Falefoʻou. Mālō, tau hoko atu ai pē ki he toenga ʻo e ngaahi maʻu pale. Ko e pale ki he kalasi tekinikale, ʻoku nau teuteu atu ke kamata e polokalama ako tekinikale ki he taʻu foʻou. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he kalasi ko eni, ʻi he taʻu ni, foaki ai e paʻanga ʻe 400 ʻe he Awesome Blues, pea mei Matamaka Vavaʻu, Kotu Haʻapai, ko Sione Mafi Manase, fakaʻanaua ki Takaunove Mafi. Ko e tauhi e falekai lelei taha, paʻanga 500, ko e fakamanatu e tiuta lahi mālōlō, pea mo hono hoa, kuo na pekia, Faifekau Sione Fīnau, pea mo Selomiti ʻUlufonua, foaki ʻe he ʻOholive ʻo e ʻapi ko Toloa, ki Malapo, pea mo Koulo Haʻapai, kia Tavite Mapapālangi. Ko e tokotaha ʻoku ne tauhi e vai ʻa e kolisi lelei taha, ʻo foaki pē ki ai mo e paʻanga ʻe 500, pea mei he kau ako tutuku ʻOholive ʻapi ko Toloa, Kanokupolu, Sosaia Kaho Tapaevalu. Ko e tokotaha ʻoku ne tauhi ʻa e bathroom ʻa e kolisi lelei taha, hūfanga fakatapu, foaki ai e paʻanga ʻe 500 ʻe he ʻOholive ʻapi ko Toloa, fakataha mo e paʻanga ʻe 200 ʻi he taxi ʻo e 2017 ko Sione Kava, ki Moʻungaʻone mo Manili Kolomotuʻa, Fīnau Filianga Peu. Ko e lelei taha ʻi he orchestra ʻa e kolisi, foaki ai e trophy pea mo e scholarship ʻe he kau ifi tutuku, Kanokupolu mo Nukunuku, Patrick Maʻu Matāpule ʻAtaʻata. Ko e tuʻukimuʻa he polokalama ako fakatekinikale taʻu ʻuluaki, foaki ki ai ʻa e trophy mo e paʻanga ʻe 300 ʻe he Awesome Blues, ki Niutōua, kia Samiuela Kaihau Toki. Ko e ako mo e ngāue fakalakalaka ʻi he polokalama hospitality. ʻA ia ko e polokalama ko eni ʻe toki kamata ia ʻi he akoʻanga. ʻOku foaki ai e paʻanga ʻe 200 mei he kau ako tutuku, ko e kau kalasi hospitality ia mo e catering ʻa Kuini Sālote he 2011, ʻi Houma, ʻia Rodney ʻUnaloto ki Ramandi Salt. Ko e ako mo e ngāue fakalakalaka ʻi he polokalama carpentry, foaki ai e paʻanga ʻe 500, ʻOholive ʻo e ʻapi ko Toloa, ki Vainī, Vili Fatai Fakaloloma Tauelangi. Ko e ako mo e ngāue fakalakalaka ʻi he polokalama automotive, ko e paʻanga 500, ko e fakamanatu ʻo Kitione Lui, ko e matematika ia ʻo e 1965, mei he pule mo e kau ngāue kotoa ʻo e Liu Auto Parts ʻi Tonga, pea mo e Liu Boutique Melbourne ʻAositelēlia. Fakataha pea mo e cash voucher, paʻanga ʻe 200, pea mei he Vaitohi Enterprise ʻi Vaotuʻu kia Taniela Militoni. Ako mo e ngāue fakalakalaka ʻi he polokalama electrical, foaki ai paʻanga ʻe 200, kau ako tutuku kātoa ki Toloa. Ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he polokalama tekinikale taʻu hono ua, foaki ai e trophy mo e paʻanga ʻe 300 ʻe he Awesome Blues, ki Taʻehaloto mo Hihifo Niuatoputapu, Viliami Hala Pungani, Tulikimoana he lotu pongi. Te tau hoko atu ki he ngaahi pale ʻo e foomu 5. Ko e lelei taha ʻi he ʻekatemi ʻo e soka, foaki ai e scholarship paʻanga 500 ʻe George Smith, ki Lomaiviti, ko Weston Hope Fifita Taulaki. ʻIkai ke lava mai. Ko e lelei taha ʻi he ʻekatemi ʻo e ʻakapulu, ʻe under 18, toe foaki ai e scholarship paʻanga 500 ʻe George Smith, mei Talafoʻou, mo Makuanga ko Ngotu Pasikala. Ko e lelei taha, ʻe tauhi ʻo e vao tātā, pea mo e Botanical Garden ʻa e akoʻanga, foaki ai mo e paʻanga 500 ʻi he ʻōlive ʻo e ʻapi ko Toloa, ki Vaotuʻu mo Tuʻanekivale, Alfred Joseph Teumohenga. Ko e lelei taha ʻi he ʻakapela ʻa e kolisi, foaki ai e trophy pea mo e scholarship, Kapuifi Tutuku, ʻi Haʻutu pea mo Vainī, kia Siosifa Maʻafu Fīnau Manisela. Ko e tokotaha lelei taha ʻi he lēsoni fika ʻa e foomu 5, peseti ʻe 82.7, foaki ai e scholarship ʻi he 2023 ko e fakamanatu ʻo e ako tutuku, ka ko e Palēmia mālōlō ʻo Tonga ko Samiuela ʻAkilisi Pōhiva kuo ne pekia, foaki ʻe Siaosi Pōhiva pea mo e fāmili, fakataha mo e paʻanga ʻe 100 ʻe he kau ako tutuku Laka ki Muʻa mo e ʻUnga, foaki ai ki Afā, kia Malakai Lolohea Paki Kaumāvae. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni English, he foomu 5, peseti ʻe 84.2, foaki ai e paʻanga ʻe 100 ʻe Angelo pea mo e Little Italy. ʻI Nomuka, Nāvea Pangai Haʻapai, kia Simon Chris Edwin, Dave Junior Tuʻifua ʻIvaha. Ko e tauhi e kenitini lelei taha ʻa e kolisi pea mo e Commerce Academy, foaki ai e trophy mo e paʻanga ʻe 200 ʻe he kenitini pē. Ko ia ʻoku tolu fakakātoa he foomu 5, ko e peseti ʻe 78.6, Maʻofanga mo Tatakamotonga, Sione Fīnau, Lavemaau Junior Kakau. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Tohi Tapu, foomu 5, ko e peseti ʻe 92.1, foaki ai e Tohi Tapu mo e himi ʻe he Awesome Blues. Ko e ua fakakātoa ia he foomu 5, peseti ʻe 80.4, ʻi Vaotuʻu mo Nukunuku, ʻo Mateaki Moala Junior Manoa. Ko e kapiteni fakakātoa foomu 5, peseti ʻe 81.2. Foaki ai e scholarship paʻanga ʻe 800 ʻi he 2023 ʻe Hioke Taulua Old Boys. Pea mo e trophy mo e paʻanga ʻe 500 pea mei he Awesome Blues, Sopu mo Kolomotuʻa, kia Filimone Junior Matakaiongo. ʻE tau hoko atu ki he kalasi Form 5 International, ko e kalasi eni ʻoku nau teuteu ke nau kamataʻi ʻa e sivi HSC ʻi he kamata he taʻu foʻou ʻa e teuteu ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e lelei taha ʻi he jazz band ʻa e akoʻanga, foaki ai e trophy pea mo e scholarship ʻe he kau ifi tutuku, Tatakamotonga, Jacob Octavius, David ʻIse Taihomaka. Ko e lelei taha he lēsoni mūsika, peseti ʻe 97.3, foaki ai e himi mo e sikolasipi ʻe kau ifi tutuku, fakataha pea mo e paʻanga ʻe 100, ko e tokoni pē ʻa e ngaahi mātuʻa ʻo e kalasi international. Pea mei Tongo mo Kolofoʻou, ʻia Alan Parker Peau Tuʻimana. Ko e lēsoni Design and Technology, peseti ʻe 84.1, foaki ai mo e paʻanga ʻe 100, ʻe tokoni ʻa e mātuʻa ʻa e kau ako ko eni, ʻe Ofu Vavaʻu mo Houmaʻeua, ko Sosaia Vaʻinga Mākoni Lavakeiʻaho. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Agricultural Technology, peseti ʻe 96.4, ko e tokoni, foaki ai e paʻanga ʻe 100 ko e tokoni pē ʻa e mātuʻa, ko e tolu fakakātoa ia ʻo e Form 5 International, ko e peseti ʻe 80.1, foaki ai mo e paʻanga ʻe 100 he mātuʻa. Mei Fuaʻamotu pea mo ʻAmelika, ʻoku foaki ia kia Nicholas Abraham Ikavuka. ʻIkai ke lava mai e matāpule ko ia. Ko e ua fakakātoa he Form 5 International, peseti ʻe 83.1, foaki ai mo e paʻanga ʻe 100 he mātuʻa ʻo e fānau ko eni, maʻu ia ki Niutōua mo ʻUtulau, Tevunga Kata. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Commerce, peseti ʻe 96.1. Tuʻukimuʻa he lēsoni Information System, peseti ʻe 86.1. Ko e tuʻukimuʻa ia he HSIE, Form International, peseti ʻe 98.6. Foaki ki ai ʻa e scholarship, fakamanatu e ako tutuku ko Samuela ʻAkilisi Pōhiva, ko e Palēmia mālōlō kuo ne pekia, foaki ʻe Siaosi Pōhiva mo e fāmili. Ko e tuʻukimuʻa pē ia ʻo e Saienisi, peseti ʻe 88. Tuʻukimuʻa ia ʻo e lēsoni PTHPE, peseti ʻe 89.1. Tuʻukimuʻa ia ʻo e Fika, peseti ʻe 84.1. Tuʻukimuʻa ia ʻo e ʻIngilisi, peseti ʻe 93.6. Ko e kapiteni fakalūkufua ia ʻo e Form 5 International, peseti ʻe 90.8, ʻi foaki ai e trophy pea mo e paʻanga ʻe 500 ʻe Awesome Blues, ki Nomuka Kolomotuʻa, Tīmote ʻAkositaine ʻUnaloto ki Hofangahau, Fonokalafi. Te tau hoko atu ʻi he ngaahi pale ʻa e Form 6. Ko e tokotaha ʻulungaanga lelei taha ʻi he fānau lalahi, ʻoku foaki ai e paʻanga ʻe 200, kātoa ki Toloa, ʻi Vainī pea mo Toloa, Kupuola ʻi he Pasifiki, Peni Taito Paea Moliteka. Ko e lelei taha ʻi he tā meʻa lea ʻa e akoʻanga, pe ko e live band, foaki ai e trophy mo e scholarship, kau ifi tutuku, Houma mo Haʻakio Vavaʻu, Samiuela Halaʻufia. Ko e lelei taha ʻi he Bell Choir, foaki ai e trophy pea mo e scholarship, ʻe kau ifi tutuku. Ko ia ʻoku toe lelei taha ʻi he lēsoni mūsika ʻi he Form 6, ko e peseti ʻe 92.5, ki Kolofoʻou pea mo Teʻekiu, ʻia Simon Christopher Manu. Ko e tokotaha neesi lelei taha, tokotaha naʻa ne tauhi e falemahaki ko ē ʻa e kolisi, foaki ai e paʻanga ʻe 500, ʻe ʻOlive ʻo e ʻapi ko Toloa, kau ako tutuku ko ia. Ko ia ʻoku toe tuʻukimuʻa he lēsoni hisitōlia, Form 6, peseti ʻe 78.3, ʻi Nukunuku mo Havelu, Joshua Paea. Ko e lelei taha ʻi he lea fakatonga, peseti ʻe 92.2, foaki ai e pale ko e fakamanatu e tiuta lahi mālōlō, Faifekau Liumepāongo, ʻe Uitou pea mo e fāmili, ʻo foaki ai mo e trophy mo e paʻanga ʻe 100, ʻe Filimone Taupaki, ʻi Vainī pea mo Nomuka, Sālesi Fakatuamelie ki he lotu Leisi. Ko e lelei taha ʻi he Tonga pea mo e anga fakafonua, peseti ʻe 88.6, foaki ai e pale, fakamanatu e tiuta lahi mālōlō, Faifekau Liumepaongo, ʻe he Talafoʻou mo Tekiu, ko Viliami Tukutau. Ko e lelei taha ʻi he ifi palasa kulupu ʻuluaki. Foaki ai e trofi pea mo e sikolasipi ʻe he kau ifi tutuku. Ko ia ʻoku tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Design Technology ʻa e Form 6, peseti ʻe 95.7. Ki Lofanga Haʻapai mo Kolofoʻou, kia ʻAtunaisa Tuituʻu Fakaʻanaua Tokotaha. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni siokālafi, peseti ʻe 82.8, ki Falevai mo Talihau, Viliami Malolo Junior Kemoeatu. Ko e tokotaha fakalāngilangi ʻo e taʻu ni ki he tuʻukimuʻa ia he tauhi e ngaahi meʻa kehekehe pē kalasi ko eni e Form 6. Ko e pale ko ia ko e fakamanatu ia ʻo Faifekau Taniela Moala, ko e ako tutuku. Foaki mai he fānau pea mei Nuʻusila, ko e sikolasipi pea mo e trofi, ko e paʻanga ʻe 1000. Foaki ia ki Pea Leimātuʻa Nofotoloa, Heneli Lōpeti Keleveni Folauholaʻitoloa Voni. Ko e lelei taha he lēsoni Chemistry, peseti ʻe 81. Lēsoni Biology, peseti ʻe 82. Ko e lēsoni Physics, peseti ʻe 84.1. Lelei taha he lēsoni English, peseti ʻe 86.8, foaki ai paʻanga ʻe 100 ʻe Angelo Little Italy. Ko e tolu fakakātoa ʻa e Form 6, peseti ʻe 83.3, mei mo Fotuhaʻa Tongaleleka, ʻia Christia Collier Te Maile Tauʻatāina. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Economics, peseti ʻe 86, ʻave ki ai e sikolasipi ki he taʻu foʻou, foaki ʻe Monū pea mo Michelle Tāunga pea mei ʻAositelēlia. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Computer, peseti ʻe 83.9. Tuʻukimuʻa he lēsoni Fika, peseti ʻe 92.3. ʻAve ki ai ʻa e paʻanga ʻe 100 pea mei he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga. Ko e ua fakakātoa ia e Form 6, peseti ʻe 84.4, ki Holonga Houma Tongatapu Nofo Vaololoa, Taniela Teukitoloa, Folauholaʻifokumasiva Manuofetoa. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Accounting, peseti ʻe 87.2, ʻi ai e sikolasipi paʻanga ʻe 1000, ko e fakamanatu ʻo Falani Fainu ko e kolisi tutuku, foaki ʻe he fānau mo e fāmili. Tuʻukimuʻa ia he lēsoni Agriculture, peseti ʻe 97.2, ʻi ai e paʻanga ʻe 100, fakamanatu ia Sione Mohulamu, ʻofa ki ʻOnehunga Taunauta, ne siʻi pekia, foaki ʻe he fāmili. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni Tohi Tapu, peseti ʻe 84.7, foaki ai e Tohi Tapu mo e himi ʻe he Awesome Blues. Ko ia e kapiteni fakakātoa e Form 6, peseti ʻe 85.8, foaki ai e trofi mo e paʻanga ʻe 600 ʻe he Awesome Blues, ki Kolomotuʻa pea mo Kolonga, ko Soʻotaga ʻo Samoa ma Tonga, Lauʻuli ʻAleamotuʻa. Te tau hoko atu ʻi he ngaahi pale kalasi fakaʻosi ʻa e kolisi, pe ko e Form 7. Ko e pale ki he tangata malanga lelei taha ʻo e taʻu ni, foaki ai e paʻanga ʻe 500, fakamanatu ʻo e Faifekau Sione Fīnau Selomiti ʻUlufonua, ko e tiuta lahi mālōlō ka kuo na pekia, foaki ʻe ʻŌlive ʻApiko Toloa. ʻI Holonga Vavaʻu, Houma ʻEua, Nofo Moʻunga ʻŌlive, kia David Paea ʻi Waikaraka, ʻUnaloto ki Auckland, ʻUhila. Ko e tokotaha ʻoku falala ki ai e tiuta lahi ke tauhi e meʻangāue ʻa e kolisi, lelei taha ʻi he taʻu ni, foaki ai mo e paʻanga ʻe 500, ʻi he kātaki foaki ki ai e Tohi Tapu mo e himi, e Awesome Blues, ki ʻUtulau, Tatakamotonga, Nofo Kolomotuʻa, Feʻao mo e Lotu Havea. Tokotaha ʻoku ne tauhi e ngoue ʻa e kolisi, lelei taha, foaki ai e paʻanga ʻe 500 ʻe ʻŌlive ʻApikotoloa, ko ia ʻe tuʻukimuʻa he lēsoni Tonga mo e anga fakafonua, peseti ʻe 95.3, toe tuʻukimuʻa pē ia he lēsoni Tonga, peseti ʻe 90.8, ki Pokotala, Talafoʻou, Nafitalai ʻOhuafi. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni mūsika, ko e peseti ʻe 89. Fakataha pea mo e pale fakalāngilangi, Fangumalingi mei Falelahi. Ko e pale ia ʻa e Tama Tuʻi ko Tupou Ono, pe ko e Music Award ʻo e 2022. Ko e paʻanga ʻe 2,000. ʻOku foaki ki ai fakataha pea mo e himi, pea mo e paʻanga ʻe 400 ʻa e kau ifi tutuku, ki Hunga Vavaʻu pea mo Sopu ʻo Taufa, kia Siaosi Moataʻane Tuʻa. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni hisitōlia, peseti ʻe 80.4, fakataha mo e pale, ko e fakamanatu e Palesiteni ako mālōlō, Faifekau Toketā Kalapoli Pāongo kuo ne pekia, foaki e uitou mo e fāmili. Ki Kolomotuʻa mo ʻOhonua ʻEua, ko Nētane Fononga Moeata Faleafa. Ko e lelei taha ʻi he kuaea ʻa e kolisi, ko e lelei taha ia ʻi he lēsoni economics, peseti ʻe 83.2, ki Nomuka, pea mo Maʻufanga, kia Siupeli Siliva ʻIlaisiā Lilo. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni agriculture, peseti ʻe 56.5, paʻanga ʻe 100 fakamanatu ʻo Sione Mohulamu, ʻofa ki Onehunga Taunauta kuo ne pekia, ki Tofoa, ko Wesley Tangivaevae Koula Vaepulu. Ko e pale ko eni ʻoku foaki ia ki he matāpule ʻoku ne tauhi e fale mohe, naʻe tauhi lelei taha mo fakaʻofoʻofa he taʻu ni. ʻA ia ʻoku foaki ai e paʻanga ʻe 200 ʻe he kau ako tutuku kātoa ki Toloa. ʻA ia ko e fale ko Saufaupula. ʻOku toe foaki pē ki ai e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tohi Tapu, ʻa ia ko e peseti ʻe 87, mo e Tohi Tapu mo e himi ʻe he Awesome Blues, ki Muʻa, ʻEua, pea mo Haʻalalo, ko Nafetalai Paea he Lotu Takafua. Ko e tuʻukimuʻa he lēsoni accounting, peseti ʻe 79.3, ko e tolu fakakātoa ia, ko e peseti ʻe 77.5, mei Faʻatumu mo Teʻekiu, ʻia Sēmisi Tekinikale Fangalahi. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni geography, peseti ʻe 91.6, foaki ai pea mo e pale, ko e fakamanatu e Palesiteni ako mālōlō, Faifekau Toketā Kalapoli Pāongo, foaki e uitou mo e fānau. Ko e tuʻukimuʻa pē ia he lēsoni computer, peseti ʻe 91.3. Ko e ua fakakātoa ia e Form 7, peseti ʻe 80.5. Mei Veitongo, Houma Vavaʻu, ʻia ʻAminio Fonongaloa Lolohea. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni calculus, Form 7, peseti ʻe 87.9. Ko e tuʻukimuʻa ia he lēsoni statistics, peseti ʻe 85.9. Ongo pale ko eni ʻoku foaki ki ai ʻe he Laka ki Muʻa mo e ʻUnga ʻa e paʻanga ʻe 100. Ko e tuʻukimuʻa ia he physics, peseti ʻe 75.3. Ko e tuʻukimuʻa mo ia ʻi he lēsoni chemistry, peseti ʻe 86.5. Tuʻukimuʻa ia he lēsoni biology, peseti ʻe 89.8. Tuʻukimuʻa he lēsoni English, peseti ʻe 94. Ko e tokotaha eni ʻoku lelei taha he lēsoni saienisi ʻi he Form 7. ʻA ia ʻoku foaki ki ai ʻa e pale fakalāngilangi, ʻa e fakaafe fakalāngilangi, Tama Pilinisi Tupoutoʻa. ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e toe tuʻukimuʻa pē ia ʻi he lēsoni fika ʻa e Form 7, toe foaki pē ki ai ʻa e pale fakalāngilangi, ʻa e fakaafe fakalāngilangi ki he tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fika, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala. Pea mo e paʻanga ʻe 500, ko e fakamanatu ʻo Kitione Lui, ko e kolisi tutuku mo e matematika ʻi he 1965. Ko e kapiteni fakakātoa ia ʻo e Form 7, ʻaki e pēseti ʻe 86.9, ʻoku foaki ki ai e trofi mo e paʻanga ʻe 700 ʻe he Awesome Blues. ʻOku foaki ia ki Makave, Vaimalō, ʻOloʻua, ʻOtungake, Vavaʻu, Nukunuku, Mapuhou-ʻia-Tēvolo, Nofo Toloa, Lōfia ʻi Vailahi, Heimuli Laimani. Kātaki mai ha kau tokoni ki he pale. Kapiteni ʻa e Form 7, ko Lōfia ʻi Vailahi, Heimuli Laimani. Kole fakamolemole atu ai pē ki he fakaafe fakalāngilangi, ʻe tau hoko atu ai muʻa ki he ngaahi pale angamaheni pē ʻa e kolisi, ke ui ʻa e kau maamaloa mateaki līʻoa, pea mo e kau maamaloa matematika ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko e taʻu ni, ʻoku ʻikai ke toe foki ʻa e maamaloa matematika ki he Form 6 mo e Form 7. Ka te tau kamata pea mei he maamaloa mateaki līʻoa. ʻUluaki pea mei Vainī, pea mo Tatakamotonga, Lokotui Nafetalai Foliaki. Mei Kanokupolu mo Nukunuku, Patrick Maʻumatāpule ʻAtaʻata. Maʻufanga mo Haʻasini, Lōpeti ʻAlatini Nisa. Nomuka Maʻufanga, Siupeli Siliva ʻIlaisiā Lilo. Pea mei Pokotala, Talafoʻou Nafetalai ʻOhuafi. Pea mei Pea, Leimātuʻa, Nofotoloa, Henelī Lōpeti Keleveni Folauhola ʻi Toloa Voni. Fakaʻosi pea mei Kolomotuʻa, ʻOhonua ʻEua, Nētane Fononga Moeata Faleavā. Te tau hoko atu ki he ngaahi pale maamaloa matematika, fakataha ʻoku foaki ai e paʻanga ʻe 1000, ko e fakamanatu ʻo Kitione Lui, ko e kolisi tutuku pea naʻe matematika ʻi he 1965. Mo e talamonū mei he pule, mo e kau ngāue ʻa e Liu Auto Parts ʻi Tonga, pehē foki he Liu Boutique, Melbourne, Australia. ʻOku nau foaki e paʻanga ʻe 1000 ke vahevahe kinautolu ko e maamaloa loumaile. Maamaloa loumaile pē. Ko e maamaloa ʻuluaki he Form 6, peseti 72.7, Lofanga Haʻapai Kolofoʻou, ʻAtunaisa Tuituʻu Fakaʻanaua Tokotaha. Peseti 73.8, Vainī Nomuka, Sālesi Fakatuamelie ki he lotu Leisi. Maamaloa mo e loumaile, peseti 77.2, ʻOʻua mo Houmakelikao Tavake Feʻao. Maamaloa pea mo e loumaile, peseti 77.3, Nukunuku mo Haveluloto Joshua Paea. Maamaloa mo e loumaile, peseti 78.5, Holonga Houmatongatapu Nofovao Lōloa, Taniela Teukitoloa Folauhola ʻi Fokumasiva Manuofetoa. Maamaloa mo e loumaile, peseti 79, Kolomotuʻa pea mo Kolonga, Sōtanga ʻo Samoa ma Tonga, Lāuli ʻAleamotuʻa. Maamaloa mo e loumaile, peseti 81.5, mei Fotuhaʻa, Tonga Leleka, ʻe Christia Collier Temaile Tauʻatāina. Ko e kau maamaloa Matematika ʻa e Form 7. Peseti ʻe 71.7 mei Fātumu Tekiu Sēmisi, Tekinikale Fangalahi. Peseti ʻe 73.3, Makave Nofovalolōa, Nafatalaʻi Ika. Peseti ʻe 73.7, Pokotala Talafoʻou, Nafatalaʻi ʻOuafi. Maamaloa mo e Loumaile, peseti ʻe 75.2, Tatakamotonga mo Navutoka, Timoci ʻElisio, Siosaia Lātū. Maamaloa mo e Loumaile, peseti 77.5, Nomuka mo Maʻofanga, Siupeli Siliva, ʻIlaisiā Lilo. Maamaloa mo e Loumaile, peseti ʻe 78.3, Falehau Niuatoputapu mo Haʻasini, Brian Tangimana. Maamaloa mo e Loumaile, peseti ʻe 79.7, Maʻofanga Haʻasini, Lōpeti ʻAlatini Nisa. Maamaloa mo e Loumaile, peseti ʻe 81.3, mei Veitongo Houmavavaʻu, ʻAminio Fonongaloa Lolohea. Maamaloa mo e Loumaile, fakaʻosi ia e kau maamaloa, peseti ʻe 85.2, Makave Vaimalo, Nofotoloa, Lofia ʻi Vailahi Heimuli Laimani. Te tau aʻu mai ki he ngaahi pale fakalāngilangi fakaʻosi ʻa e kolisi. Ko e ngaahi pale ko eni, ko e Fangumalingi mei Falelahi, ko e pale ia ʻoku foaki Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Ko e fakamanatu e Taʻahine Kuini Fehuhu, ko Laevalu Mataʻaho. ʻA ia ko e paʻanga ʻe 2,000. Ko e pale ko eni ʻoku vahevahe ia kia kinautolu tuʻukimuʻa e ngaahi malaʻe kehekehe ʻi he kolisi. Hangē pē ko ē ʻoku mou meaʻi, ʻi ai e ngaahi fatongia e taʻu ni naʻe ʻikai ke lava fakakakato. Ko e ngaahi pale fakalāngilangi pē eni ʻe fā ʻoku mau lava fakahoko ʻi he taʻu ni. Ko e pale fakalāngilangi ʻuluaki, ko e tokotaha ia ʻoku tuʻukimuʻa ʻi he malaʻe sipoti ʻi he taʻu ni. Foaki ki ai ʻa e pale fakalāngilangi ʻa Taʻahine Kuini, pea mei Talafoʻou Makaunga Motu Pasikala. Ko e tuʻukimuʻa fakalāngilangi ʻi he malaʻe mūsika, pale ʻa Taʻahine Kuini, fakataha pē pea mo e tokoni ʻoku fai ʻe he kau ifi tutuku, ko e paʻanga ʻe 1,000. Foaki ia kia Kanokupolu, Nukunuku, ʻo ʻUtui, ʻo Petiliki Maʻumatāpule ʻAtaʻata. Ko ia, teke ia. Ko e tuʻukimuʻa, ko e pale fakalāngilangi, tokotaha ʻoku ne tataki lelei ʻa e fānau ako, ʻo tatau pē ʻi he sino, ʻatamai, pea mo e laumālie. Foaki ai e pale fakalāngilangi ʻa e Taʻahine Kuini, fakataha mo ia pea mo e trofi, Tohi Tapu mo e himi, pea mo e paʻanga ʻe 1,000. Ko e fakamanatu ia e faifekau tiuta lahi mālōlō ʻa e kolisi, ko Faifekau Taniela Vaotangi. Foaki ia ʻe he fānau mo e fāmili, pea mei ʻAositelēlia. Foaki ia ki Makave, ʻOkoa, Feletoa, ʻUtui, Nofo Vaolōloa, ʻe Nafetalai Ika. Ko e pale fakalāngilangi ʻo e taʻu, foaki ia ki he tokotaha ʻoku ne ikuna fakakātoa e malaʻe fakaako ʻi he taʻu ko eni. Pale fakalāngilangi Taʻahine Kuini, fakataha pea mo e ipu ʻo e Molton Cup, fakataha mo e paʻanga ʻe 1,000, ko e fakamanatu ʻo Sione Kanongataʻa Fakasiʻiʻeiki. Ko e takisi ia ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 1951. foaki ia ʻi he uitou ko Peta Fakasiieiki, toenga e fānau pea mei ʻAmelika. Foaki ai mo e paʻanga ʻe 200 ʻi he Friendly Island Bookshop, pea mo e kiʻi paʻanga ʻe 200 kuo foaki ia he tax ʻo e 2017, ko Sione Kava. Fakataha pea mo e trophy, pea mo e paʻanga ʻe 1000, pea mei he Awesome Blues. ʻO foaki ia ki Makave, Vaimalō, ʻOloʻua, ʻUtungake Vavaʻu, Nukunuku, Mapuhoi ʻa Tēvolo, ka ʻoku nofo Toloa. ʻIa Lōfia ʻi Vailahi, Heimuli Laimani. Kātaki mai kau tokoni, kātaki ʻa e kau tokoni ke pale. Kātaki ʻa e kau tokoni ke pale. Mou kātaki ʻo toe pasipasi mai ʻa e tax ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he 2022. Tama Pilinisi, Faafa Langilangi. Fakamālō lahi. Hounga moʻoni ki homau loto ʻa e faingamālie ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Ko hono ngata ia ʻo e ngaahi pale ʻa e Kolisi ko Tupou. Tapu mo e ʻOtua Mafimafi. Tapu mo Tuna Fielakepa, mo Houʻeiki. Tapu ki he Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi. Tapu mo e Palesiteni Ako. Tapu mo e Puleako Leʻoleʻo, kae ʻumaʻā hono ngaahi tokoni. Tapu ki he Tūʻuta Lahi. Tapu ki he kau faiako. Fakatapu atu ki he kau mātuʻa tauhi fānau. ʻE fakatapu atu kiate kimoutolu kau Kolisi ko Tupou. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he fakakoloa ko eni, ko hono fakafiefiaʻi hoʻomou ikuna e ako he taʻu faingataʻa ko eni. Neongo e faingatamaki, Hunga Tonga, Hunga Haʻapai, fakataha pea mo e Kōviti, pea ʻi he lava hoʻomou kātaki e ngaahi pole ko ia, kuo mou ikuna e ʻaho ni. Fakataha mo e faingamālie ʻi he kau ako ke nau maʻu ha fakaʻilonga ako mei he silapa New South Wales. Mālō hoʻomou lotu, ngāue mo e ako mālohi. ʻOku ou fiefia hoʻomou fakaafeʻi au ki heni. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku mou kau he mahuʻinga taha ki he fonua ni, fakataha mo e lotu, mo ʻetau tuʻu fakaholo, mo e ngaahi meʻa pehē. Naʻa ku lau hifo he taha e ngaahi ngāue ʻa Faifekau Toketā Cummins, naʻe lea he taʻu ʻo e kolisi he ngaahi taʻu atu kimuʻa. Naʻa ne pehē, he hili e ngaahi sivi fakafonua ʻi he 1858, ne kau ai e tamaiki ʻo aʻu pē ki he kau mātuʻotuʻa. Pea ʻi he tānaki fakakātoa ʻe Tupou ʻUluaki, naʻa ne pehē ai ke fakamālohiʻi e ako. ʻO tomuʻa ʻaki he taʻu ʻe 20 ʻi Pilitānia, pe ko New South Wales. Pea ne kole ai ha taha mei he lotu, ʻa ia ko hono maka he huʻanga mai ko ē ki falelotu, ke fokotuʻu ha akoʻanga ʻoku māʻolunga ange. Fakamolemole pē, naʻa ko ha talanoa motuʻa pē eni. ʻOku hangē pē ʻoku mou ʻosi meaʻi, ʻoku fiemaʻu ʻe hotau fonua ha tamaiki naʻe akoʻi ke aʻusia ʻaki ʻetau ngaahi fiemaʻu pe taumuʻa. Pe ko ha fonua ʻoku malu, malumaluta, pea mo tuʻumālie. ʻOku hangē pē ko ha kau ngāue ha potungāue, pe ko e ngāue he ʻapiako, kau ngāue he ʻapiako. Ko e koloa mahuʻinga taha ki heʻenau ngāue, mo ʻenau aʻusia ʻenau taumuʻa, ko ʻenau kakai. Ko e lahi taha ʻenau fakamole ki heʻenau kakai, ko e vahe penisioni fiemaʻu ki he ngaahi faingamālie ki tuʻapuleʻanga, mo e faingamālie ʻoku kole mei ai, ʻoku ʻofa mai mei he ngaahi puleʻanga kehe foki. ʻI heʻeku maʻu e faingamālie ako ʻi ʻAositelēlia, naʻe ʻi ai e kalasi, naʻe ʻi ai e kalasi ʻe taha, naʻe faiako ai e kau tangata mei he ngaahi potungāue kehekehe, ʻo faʻa ʻave nautolu ʻe heʻenau puleʻanga ki he ngaahi feituʻu hoko ai e ngaahi fakatuʻutāmaki. ʻIo, ko ʻenau talanoa ki heʻenau ngāue he ngaahi fonua muli, mo e ngaahi fakatamaki. Naʻa nau pehē, ko e meʻa ʻoku fakamasiva taha ki ha fonua, ko e taʻofi pe tuku ʻa e ako, ko e ngaahi tau pe ko e fakatuʻutāmaki pē. ʻOku ou tui pē te mou lava pē ʻo fakakaukau ki ha fonua ʻoku ʻi ai ha toʻutangata naʻe ʻikai ke nau ako. Mahalo pē te nau lava pē ha ngaahi ngāue. Ka mahalo pē ʻe ʻikai fie nofo ha taha ia he fonua ko ia. Ka tau liliu ʻa e meʻa naʻa nau pehē, ko e fakamasiva taha. Mahalo pē ko e meʻa fakatupu taha ki ha fonua ko e ako. Ka ko ʻetau ako foki, ʻoku filifili fakatatau ki he fiemaʻu ʻa Tonga. Naʻa ku fanongo ko Tupou Fā naʻa ne kole ʻi he ngaahi fiemaʻu pehē hotau fonua ke fokotuʻu ʻe he Siasi ʻa e ʻapiako ko Hango. ʻOku ou maʻu mei he Potungāue Ako ʻoku nau filifili ʻa e ngaahi meʻa ki he silapa ako mo e ngaahi malaʻe fakatatau mo e fiemaʻu ʻa hotau fonua. ʻOku pehē pē ʻoku maʻu ki he ʻapi ni. ʻOku ʻikai ngata pē, pehē pē ʻoku maʻu ki he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻikai ngata pē he fakaʻeketemika, ka Ka ʻoku akoʻi mo e poto fakatangata. Ko e meʻa kotoa ia naʻe filifili, ko e fiemaʻu vivili ke aʻusia ʻaki e malu, maʻumaʻuluta mo e tuʻumālie ʻa Tonga. Ko ia, ʻoku ou ongoʻi loto houngaʻia ʻi hoʻomou ikuna e taʻu ni mo ʻene ngaahi tanumaki ki he kahaʻu ʻo hotau fonua. Talamonū atu ki he tokotaha kotoa pē kimoutolu, pe ʻoku ke hoko atu he ako, pe ko e ngāue. Fakaʻapaʻapa atu. So much to learn, so much ahead of us. The good and the bad, all the moments we had, the stories we shared. One thing is clear, we were all meant to be. I know I'm getting older, and it's just I must be wiser when I go away from this place. A part of it stays with me. When I can't find it elsewhere, I find comfort here. While the present is concrete, the future's unclear. So I carry a part of you wherever I go. You see a school, but I see a home. When the mountain's immovable, I know I'll climb. When rivers too wide, I'll take my time. 'Cause this is where I'm meant to be. When I can't find it elsewhere, I find comfort here. When the present is concrete, the future's unclear. So I carry a part of you wherever I go. You see a school, but I see a home. Oh, I see a home. I Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi. Tapu ʻEne ʻAfio Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, ko e tamasiʻi fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi ko Tupou he taʻu 2022. Moʻunga ki he loto, ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kakato ʻo e kātoanga māfana mo fiefia ʻo e taʻu ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni. Lau monū, lau tāpuaki, fakafofongaʻi e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e faifekau fakatuʻi, ke fakahoko e fatongia ko eni. Fai pē ha kiʻi tātānoa, moʻunga ki he loto. He Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, naʻa maʻu e faingamālie ke u lele atu ʻi he uike kuo hili, ʻapitanga Misifila, ʻapitanga tau Masefield. Naʻe meʻa ai ʻa e Kosilio ʻa e Kolisi, ʻafio ai pē ʻa Tupou mo e Taʻahine Kuini. Ka naʻa ke fakahoko ai ʻa e pepa ko ia. Ko e meʻa pē ʻo tātānoa ki he founga taki ko ia ʻa e ʻUluaki Fā, Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko hono moʻoni, ko au ia ko e fakalea fakatuʻa pē ne kātoa e māhina ʻi he pō ko ia. Mau māfana, mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia ko ʻene fakakoloa poto ʻa e Fale ʻo Tupou. Mālō e maʻimoa ako. Laveʻi pē ʻoku maʻu ʻa e fakaʻilonga fakaako, Masters ʻe ua, ʻi he malaʻe pē ʻo e ako, tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Ko e meʻa naʻe lave kiate au ko hoʻo meʻa felāveʻi pea mo Tupou ʻUluaki, a man of one book. Mo e tūkunga pea mo e ʻaho, mo e fakatangata, pea mo e Tohi Tapu, pea mo ʻEne ʻAfio. Pea fakakoloa ai ʻa Tonga, talu mei ai ʻo aʻu mai eni ki he kuonga hono ono. ʻOku ou laveʻi pē ʻe Tama Pilinisi, ʻi he tohi Teutalōnome vahe 17, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, teʻeki ai foki ke ʻi ai ha haʻa tuʻi ʻi ʻIsileli, ka naʻa ne ʻafioʻi pē ia kuo pau ke ʻi ai ha haʻa tuʻi. He ko e tamasiʻi ʻOtua, ko e tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ka naʻe pau pē ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kuo pau ke hiki he Pilinisi Kalauni, pe ko e tokotaha ko ia ʻoku fakakoloaʻaki ʻe ʻafio he taloni, pau ke hiki ʻene Tohi Tapu. Pea ko hono toʻukupu pē te ne hiki e Tohi Tapu ko ia. Pea ko e Tohi Tapu ko ia, kuo pau ke ʻafio ki ai e tuʻi he pongipongi kotoa pē. Pea maʻu mei ai pē e tala, founga pule, pea mo e tauhi kakai. Talamonū atu ʻi he fatongia kotoa pē. ʻIa māfana homau laumālie, ʻikai ko e Kolisi ko Tupou pē, ko e Siasi mo Tonga. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki lelei mo e fakatuʻamelie. Tauhi pē ʻe he ʻOtua ʻa ʻene fuakava mo e ʻUluaki Fā. ʻIa pehē pē e lau monū lau tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ʻi he tapa kotoa pē kuo laveʻi hake, foaki ʻe Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Tama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, houʻeiki tutuku, ʻoku kaukaua, ʻoku poupoua e kātoanga. ʻIkai ko e ikuna pē ʻa e nāunau ʻoku hiki he pepa, ka ʻoku fai teunga ʻa e pale ke fakaʻofoʻofa. ʻai e paleke lahi. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻa e tapa kotoa pē ʻoku mou poupou mai ke aʻu mai ʻa e ʻotu muli. Mou hanga ʻo fakaivia ʻa e fononga ʻoku fai he Kolisi ko Tupou. Pea fakafetaʻi ai Tuna Fielakepa, Tuna Haʻaleamotuʻa, kau tauhi fānau, moutolu e kau faiako mahuʻinga he moʻui, moutolu e mou tā e fihi. Ko mou ʻi heni, mou poupou, kae ʻumaʻā kimoutolu meʻa mai ʻapi, kae ʻumaʻā e tapa kotoa pē ʻo e fonua pea mo e kolope. Mālō ʻa e foaki tama pea mo e falala mai ki he Kolisi ko Tupou. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu fānau ako, ʻa e ikuna kuo toki laveʻi hifo e laka atu. ʻOku ou pehē ko e laka atu ʻa e kakai toʻa. ʻOku ʻikai ke fai ha laka atu ha taha ʻoku ʻikai toʻa. Pea ʻoku tuʻu, ʻoku tuʻu ke matuʻu, tuʻu kalikali. Tamasiʻi Kolisi ko Tupou, ko e fakapulipuli e moʻui ʻoku ʻikai ko e kau laka, ka ko e taki laka. Kehe nāunau ia ʻo e malaʻe tau ko eni, ʻoku ʻikai ko e kau sōtia, ko e kapiteni. Pau pē ke tau ikuna kitautolu, tamasiʻi Kolisi ko Tupou, faingataʻa pe faingofua, ʻe ikuna ia. He ko e kapiteni. ʻOku taki pē ʻe tautolu ʻe he ʻOtua, pe ko fē vahaʻa hala ʻoku ke fononga ai. Ko ʻene taki pē kitautolu, fakamāʻopoʻopo pē ki he ʻOtua. Pea ʻoku tau laka fie laka, ʻofa lahi atu, laveʻi pē hingoa, ʻofa pē ʻoku tonu, Lōfia ʻi Vailahi, Heimuli Laimani. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku maʻu pale. Fakafetaʻi, mālō e ako, mālō e ikuna, mālō e kātaki. Mo kitautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha pale. Tau ikuna kotoa pē. Tau ikuna kotoa pē, tau kau he laka. Pea ʻoku tau anga e ikuna ʻi he tapa kotoa pē. Fakamālō atu ki he pule ʻo e kolisi kae ʻumaʻā e kau faiako. Hangē pē ko e fatongia kuo ʻomai, ko e taʻu lahi eni. Taʻu lahi eni. Meʻa e tama, ko e taʻu faingataʻa, ka ko eni ʻoku tau ikuna pē. Ikuna pē mo e ʻOtua. Pea ko e kakala ia ʻo e faiako kotoa pē, ko ʻene meʻa ki heʻene tamasiʻi mo e taʻahine ako, meʻa mai ʻo toʻo ʻa ʻene pale. ʻO fakamālō atu ʻa e toʻo fatongia kotoa pē. Mālō atu kau tangataʻeiki faifekau, kae ʻumaʻā e ngaahi potu siasi ʻoku mou kau mai, poupou, he ko e Kolisi ko Tupou. ʻOku tau fiefia kotoa ai pē. Fakamālō atu ki he ngaahi fatu ʻo e ʻaho ni. ʻE tautefito ki he home, ki he laka atu. Fakamālō atu ki he faifekau, kae ʻumaʻā hono kau tokoni. Mou maʻu ʻe moutolu ʻa e langilangi, mo e mafai, mo e talēniti, ke fakahoko ʻa e ngaahi taʻanga mālie pea fakamāfana. Hono fakakātoa, ʻoku tau fakafetaʻi, pea fakamālō ai pē ki he ʻOtua. Kole fakamolemole atu kapau kuo ʻikai ke u laveʻi pe heʻaki ha fakamālō kae fakafetaʻi. ʻOku mou meʻa mai moutolu mo e fakaafe fakalangilangi, ko e kaveinga ʻoku māʻolunga hake ke fakalangilangiʻi pē ʻa hotau ʻOtua. Talamonū atu he faʻahitaʻu, ko e tauange ke lakalakaimonū ai pē ʻa e pule ʻa Tupou ʻi Tonga. ʻA e ʻOtua tokotaha pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō mo e langilangi. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki e kātoanga tānaki tuʻunga ni, ko e 505 ʻo e himi, 505, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Sōtia ʻo e tau lelei, laka atu, maʻu ho loto, ʻoua ʻe teki, laka atu, puke maʻu ʻa e palōmesi, ʻikai lava hoʻo ueʻi, ʻe he tau kotoa ʻa heli, laka atu. Fakaʻosi, ʻOkú ke mei ilifia, laka atu. ʻOkú ke mei ongosia, laka atu. Muimui he Sikaina, lafi ki he Pouafina, ko e angi ai pē ia, laka atu. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē, ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō mou meʻa hifo. Kolisi ko Tupou, hūfanga atu he fakatapu, Tonga e meʻa atu e fakafakalāngilangi, ta fai muʻa ha fakaʻapaʻapa, ʻetau hip hip ʻe tolu, fai ʻaki ʻetau fiefia, fakamālō he lava e ngāue ʻaho ni. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Pasipasi kātoa ki ai. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻOtua Māfimafi. Hallelujah.